Helo a chroeso i hefyd y podlediad am fywydau a phrofiadau dysgwyr Cymraeg gyda fi, Richard Nosworthy. Y mis yma ein gwestai ni ydy Natasha Baker. Un o Birmingham ydy Natasha yn wreiddiol. Mae hi wedi meistroli'r iaith Ffrangeg ac wedi byw yn Ffrainc. Ac ers symud i Gymru, mae hi wedi dysgu Cymraeg a sefydlu meithrinfa Gymraeg o'r enw Wibli-Wobli yng Nghasnewydd. Nes i recordio gyda Natasha nôl ym mis Hydref 2024. Mwynhewch ein sgwrs. Natasha, croeso i'r podlediad. Diolch. Sut wyt ti heddiw? Iawn, ie. Dwi'n eitha relax heddiw. Da iawn. Am y gwahoddiad. Croeso. Rwy ti adre... Ble rwy ti'n byw? Yng Nghasnewydd. Dwi adre heddiw, ie. OK, yng Nghasnewydd, gwych. Wel, fel wedys i, croeso mawr i'r podlediad. Mae stori ddiddorol iawn gyda ti i ddweud. Fel arfer, pan mae rhywun yn dod ar y podlediad, dwi'n hoffi dysgu ychydig am ei plentyndod a tyfu fyny ac ati. Wrth gwrs, rwy ti wedi dod o Loegr yn wreiddiol, ges ti dy eni yn Birmingham, felly dwi'n cymryd bod dim lot o Gymraeg yn y dyddiau yna, ond mae diddordeb gyda ti mewn ieithoedd yn enwedig Ffrangeg. Ie, felly, wel, ces i fy geni yn Birmingham, ond ces i fy mag yn Worcester, a wedyn gwnes i cwrs prifysgol cyfraith Ffrangeg ac cyfraith Saesneg. Felly, dwi wedi gwario 2 flwyddyn yn Ffrainc. Wow. Wedyn achosis i yn Ffrainc ar ôl y cwrs. Yeah, so... Oedd, 6 mlynedd yn y gyfan, dwi'n meddwl, yn Ffrainc. So oedd ieithoedd wastad yn bwysig i ti pan oedd ti'n ifanc? Ie, dwi'n hoffi ieithoedd. Dwi'n hoffi pobl, really, i cwrdd pobl, teithio ac yn y blaen. Felly, i fi, mae'n naturiol i ddysgu ieithoedd person eraill, i gallu cyfathrebu yn ein iaith nhw. Ac oeddet ti'n byw yn Ffrainc am 2 flynedd? 6 mlynedd. 6 mlynedd? So, ymharus dwi'n deall. Felly, sut oedd y profiad yna ac sut oedd dysgu a defnyddio Ffrangeg? Oedd yn anhygoel. Wel, ro'n yn siarad yn barod Ffrangeg, achos dysgais i y Ffrangeg yn yr ysgol. Gwnes i exchange gyda disgyblion eraill pan o'n yn ifanc 13 oed. Bob blwyddyn, un disgybl Ffrangeg yn dod aros yn ein tŷ ni. Wedyn, dwi wedi dod aros yn y tŷ rhywun yn Ffrainc, rhywun yn Ffrangeg. Felly, roedd yn siarad yn barod. A roedd yn au pair dros rai mis pan o'n yn 19 oed. Felly, roedd yn profiad iawn, achos doedd neb yn siarad Saesneg, ble roedd yn byw. Oedd rhaid i fi siarad Ffrangeg bob dydd. Mae'n just yn y trochi mewn iaith. Ond, y cwrs cyffraith oedd yn lefel arall, achos oedd yn anodd iawn, hyd yn oed disgyblion sy'n siarad Ffrangeg fel mamiaith. Mae'n lot mwy llym yn Ffrainc. Oedd rhaid i ni dilyn pattern yn llym pan oedd yn wneud beth yw y ger am essay? Treithawd. Treithawdau. Felly, roedd yn anodd iawn. Ond, roedd yn hoffi ymharus, teithio weld pobl yn ymharus. Roedd yn profiad gwych i fi. Wow, so mae'n swnio fel syniad, profiad anhygoel. Dwi'n dysgu Ffrangeg fy hun ar hyn o bryd, ond dwi ddim yn credu
bod fi cweit yn mynd i gyrraedd y lefel yna, i fod yn onest. Wel, ie, y ffordd gorau i ddysgu yw byw yn Ffrainc. Trochi o'n iaith. Bydde hynny yn neis. Ie, neis iawn. Dwi dal yn Nghymru ar hyn o bryd, anyway, am ychydig o leia. Ond, Ffrangeg wrth gwrs, so yn amlwg rwy ti'n rhywun sy'n gallu meistroli ieithoedd. Ac o ran Cymru a'r Gymraeg, pryd nes ti dod i Gymru yn gyntaf, neu dysgu am y Gymraeg, neu clywed am y Gymraeg? Wel, ar ôl i fi fyw yn Ffrainc, symudais i yn ôl i'r Prydain, a dwi wedi cael ei cymwysiedig fel cyfreithwyr, a ffeindiais i job swydd yn Nghasnewydd fel cyfreithwyr, felly ro'n i'n byw yn Nghasnewydd pan o'n i'n gweithio yng Nghasnewydd. Dwi ddim yn defnyddio Cymraeg lot, a dweud y gwir. Roedd pawb yn siarad yn Saesneg yn y gwaith ar yn y strydoedd. Roedd yn just pan cesi fy mlant, roedd yn cymryd, dwi wedi gwelais i ar y we i weld y ffordd gorau i ddysgu Ffrangeg a fy mlant i. Mae'n debyg bod yn trochi plant mewn iaith ers genedigaeth yw y ffordd gorau i ddysgu plant. Felly, roedd yn dechrau i ddefnyddio ieithoedd eraill pan cesi fy mlant. So Ffrangeg rwy ti wedi siarad gyda dy blant di? Ie, just dim ond yn Ffrangeg ers ei genedigaeth ei nhw yn y tŷ. A wedyn, ro'n i'n rhoi Netflix a mode Ffrangeg hefyd, bethau fel hyn. Ond gyda Cymraeg, roedd yn, achos ar y pryd, dechreuais i redeg busnes cyntaf, busnes cyntaf yng Nghymru, a dysgais i ieithoedd i blant mewn ysgolion, meithrinfeydd a lleoliadau yn wahanol yn yr ardal. Defnyddiais i tiwtoriaid i wneud y gwersi. Felly, ro'n i'n gallu cynnig gwersi Ffrangeg, Sbaeneg a Cymraeg yn y pryd, ond ro'n i'n just yn siarad Ffrangeg fy hun. Ond achos ro'n i'n cynnig y gwersi mewn cyffrwng Gymraeg a gwersi Cymraeg, mae rieni neu ysgolion ac ati, roedd nhw'n meddwl bod dwi'n siarad Ffrangeg yn rigol. Felly, bob tro, Cymraeg yn rigol. Cymraeg, sorry. Cymraeg yn rigol. Felly, ro'n anfon negesion trwy e-bost neu trwy cyffryngau cymdeithasol yn Cymraeg. A bob tro, oedd rhaid i fi defnyddio Google Translate jyst i weld beth mae'n dweud a'i ateb yn y iaith nhw. Felly, ar y moment hyn, mae'n meddwl roedd rhaid i fi ddysgu Cymraeg. Waw, so oedd na reswm busnes o dde i ddechrau? Yn dechrau. A wedi yr ail reswm oedd fy mlant, achos ro'n i'n meddwl, mae'n iawn fy mod i'n gallu siarad yn Ffrangeg yn y tŷ, ond mae'n wech os mae'n gallu siarad Cymraeg a Saesneg a Ffrangeg yn brigol, a bod yn amlieithog. Felly, ro'n i'n chwilio am gofal plant Cymraeg, ond does dim yn bodoli yn yr ardal am plant bach, just y cylchoedd meithrin, ond mae'n cynnig gofal plant i plant y doed neu fwy. Sorry, dweud hwnna eto. Yn y cylchoedd meithrin, mae'n bodoli, ond mae'n cynnig gofal plant i'r plant sy'n 2 oed. Felly, dechreuais i weld sut dwi'n gallu weid meithrinfa fy hun i gynnig gofal plant Gymraeg, gyffrwng Gymraeg i fy mlant.
Waw, so oedd na lot, so newn ni dod yn ôl at y feithrinfa mewn munud, ond o ran dy gefndir, roedd ti'n defnyddio, yn amlwg roedd ti'n angerddol, roedd ti'n credu yn gryf bod dysgu ieithoedd yn bwysig iawn i blant. Rwy'n siarad am hyn o'r blaen, roedd fy merch i wedi dysgu chydig o Ffrangeg trwy dy fusnes di, fel cyd-digwyddiad blynyddoedd yn ôl. Pa mor bwysig yw felly, wyt ti'n meddwl bod plant yn cael profiad o ddysgu ieithoedd pan maen nhw'n ifanc? Wel, mae'n pwysig iawn dwi'n meddwl, achos pan mae pawb yn ifanc, mae'n amser gorau i ddysgu ieithoedd, achos y menydd yn gallu absorb ieithoedd jyst yn naturiol. Felly, mae'n gwerthu dechrau pan wyt yn ifanc iawn, pan mae'n haws, na aros, pan wyt yn oedolion, neu hyn, mae'n lot mwy anodd, a mae'n menydd yn dysgu mewn ffordd arall, dwi'n meddwl. A dwi'n siŵr bod y blant di yn rhugl iawn yn y tair iaith erbyn nawr. Roedd yn anhygoel i weld, achos fy nŵr i yn dysgu Ffrangeg yr un pryd na ein mab. A fy mab i, 2 oed, yn gallu siarad yn regol a deall yn regol. Ar un pryd, un oedolion, sy'n eitha deallus, y clyfar iawn, ddim yn gallu siarad mwy na 5 o 10 gair. Felly y wahaniaeth rhwng rhywun sy'n ifanc iawn, a rhywun sy'n hyn yn eitha amlwg. So mae'n dangos pa mor galluog mae plant o ran dysgu ieithoedd, ond dwi e? A dwi'n meddwl bod y dwylion yn underestimate y plant, achos mae'n meddwl bod, achos mae'n anodd i ni, y plant yn siŵr o fod, y plant mae'n mwy anodd, ond mae gwerthaben yn wir, mae'n mwy naturiol eu haws i blant. Yn sicr. So, ti wedi gwneud gwaith pwysig fanna o ran trio helpu mwy o blant siarad ieithoedd. A roedd ti'n siarad wedyn am y darpariaeth neu diffyg darpariaeth gofal plant Cymraeg yn yr ardal a dechrau'r meithrinfa. Felly, oedd hi'n anodd i dechrau meithrinfa? Mae'n swnio fel prosiect enfawr, prosiect fyddwn ni byth yn breuddwydio yn wneud. Roedd yn ofnadwy y dechrau. Achos, oedd yn iawn, y syniad yn iawn. Fy Cesi cefnogaeth da iawn o Busnes Wales. Felly oedd y mentor yn gallu dangos i fi sut i wneud y business plan, y cynllun busnes, ffeindio banciau ac yn y blaen, financing. Felly y cefnogaeth Busnes Wales a banciau'n da iawn, ond y cyngor oedd yn anodd iawn i perswedio cyngor i caniatau i ni agor. Right. Felly, roedd yn lot o straen ar y pryd, achos dwi wedi gwario lot o arian. Roedd wedi fi ffeindio adeilad ac yn y blaen a staff. Ar y pryd, dyn ni ddim yn gwybod bod dwi'n gallu chwyddo, achos doedd dim track record gyda fi. Felly roedd rhaid i fi lobby y Senedd a ffeindio sefydliadau Cymraeg fel Mudiad Meithrin neu mentor iaith Nghasnewydd i helpu fi, roi cyfnogaeth i fi, a beth yw ger am politicians? Gwleidyddion. Gwleidyddion hefyd, Peryd o Plaid Cymru a Jane o Plaid Lafur, wedi helpu lot i sicrhau bod yn gallu agor. Right. Roedd yn anodd iawn ar y pryd. So es di trwy hynny i gyd a wedyn agor, a dwi'n cymryd bod y feithrinfa wedi llwyddo. Un tro dyn gallu dechrau, roedd yn iawn, achos roedd yn galw iawn yn yr ardal. Roedd y cymuned angen
mwy o gofal plant. Y cymuned eisiau defnyddio y meithrinfa a gofal plant cyfrwng Gymraeg hefyd. Felly just obstacles oedd i agor. Un tro dyn ni wedi agor, oedd yn iawn. Felly, agorais i y meithrinfa yn y safle cyntaf, mis Ebrill 2023. Felly, dim ond llynedd. Wedyn teimlo fel, amser mwy hir na hyn. Ond llynedd agorais i y meithrinfa. A wedyn mis Ionawr, eleni, cafodd adeilad ei losgi I gyd. So falle bydd pobl sy'n gwrando wedi clywed am hyn, roedd na tân mawr a nath dynistrio yr adeilad dwi'n cymryd. Adeilad I gyd, a roedd yn, dim ond, roedd ffatri celfi. Felly mae ffactri hyn wedi cael ei losgi. Adeilad ni y dros nesaf yn cael ei losgi hefyd. A wedyn un warehouse tu ôl i'r ffactri yn cael ei losgi. Oh gosh, so oedd yn tân mawr gyda 3 adeilad gwahanol yn llosgi lawr. Roedd yn dros nesaf. Popeth wedi mynd, felly roedd yn dramatig iawn. Ond mae un ffordd roedd yn iawn bod roedd yn dramatig iawn, achos mae wedi denu sylw a ni a ein busnes ni, a roedd yn da iawn I bod cymuned yn cyfnogi ni. A dwi'n meddwl un reswm pam mae pawb wedi cyfnogi ni oedd achos y tân oedd yn dramatig iawn, mae pawb wedi paid sylw. So rhaid bod e'n amser anodd iawn I ti, ond sut oedd ti wedi llwyddo ail-agor y meithrinfa felly? Y cyhoeddroedd, y gwasg, y cefnogaeth y gymuned a sefydliadau fel Mudiad Meithrin, y cyngor, y tro hyn, y cyngor wedi cyfnogi ni lot, achos mae ni wedi weld sut y meithrinfa yn helpu yn llwyddo yn y cymuned. Felly, gyda cyfnogaeth I bawb a'r staff hefyd, achos roedd y staff yn anhygoel, roedd yn mynd gyda gilydd I ffeindio sut I mynd ymlaen heb safle. A wedi un ysgol, dwi'n meddwl bod ar y pryd, roedd y cyngor yn gwneud cyfarfod mawr gyda sefydliadau wahanol a canghennau wahanol yn y cyngor, ei ffeindio rhywun I helpu ni. A un ysgol Tredigau Park, wedi cynnig un adeilad I ni am ddim. Wow. Ro'n i'n gallu ail-agor yn y safle dros dro mewn 1 mis. 6 wythnos. Fantastic. Roedd yn eitha gyflym, Ond mae'n just dros dro yn eitha bach fel adeilad, felly roedd dim yn defrydol. Ond roedd yn lifeline I ni, roedd y gwir, achos y staff yn gallu parhau, dwi'n gallu parhau cynnig gofal plant i'r plant sy'n angen y gwasanaeth, felly roedd yn, anhygoel. A wedyn, roedd yn just reis wedyn I ffeindio adeilad yn priodol mewn amser bach, amser byr. So, nôl yng Nghasnewydd nawr, a sut mae'r meithrinfa yn mynd nawr? Sut mae'r cymuned wedi ymateb i'r busnes? Roedd yn lot haws o ddweud y gwir, achos, dwi wedi yn barod wneud y proses agor meithrinfa. 2 waith, achos y adeilad dros dro, adeilad diwetha, felly, roedd yn lot wec. A dwi wedi dechrau gyda tîm o staff yn barod. Felly, y staff I gyd yn gallu weld yr adeilad. Roedd yn fel blank canvas, a roedd just yn un staffec enfawr. Y fel arfer roedd yn offices, swyddfeydd. Felly y staff, y reolwyr a dyrpwy reolwyr yn gallu dewis y ble yn union dwi'n rhoi pethau am y meithrinfa.
ble mae toiledau'n mynd, mae popeth yn, mae pawb yn gallu wneud pethau gyda'i gilydd, felly roedd yn iawn. A wedyn, y staff i gyd, roedd ron yn mynd mewn charity shops a lleoliadau dod drafyn ac ati i ddewis dod drafyn. Yeah. Felly, mae'n fel bargain hunt dros un mis. Felly, roedd yn lot o hwyl i staff. Yeah. Roedd yn lot wach y wreiddiolad newydd, a dweud y gwir. So, mae yna diwedd hapus i'r stori yna, de? Ie. Roedd yn, worth it yn y diwedd. Da iawn. Nes ti ddweud pan roedd ti'n dechrau siarad am y meithrinfa bod ti eisiau creu darpariaeth, creu gofal plant Cymraeg yn yr ardal achos bod dim byd arall yna. Felly, pa mor bwysig wyt ti'n meddwl i bod ti wedi agor rhywle yn yr ardal yna? Beth mae hwnna'n meddwl i'r teuluoedd lleol? Dwi'n meddwl mae'n pwysig iawn. I fi, y ieithoedd yn, mae plant yn manteisio lot, am jyst yn siarad ieithoedd eraill. Felly, achos y lot o deuluoedd yn Nghymru yn ardal ni, yn siarad dim ond Saesneg, ar rai plant, mae jyst yr unig ffordd i bod yn dwyieithog gyda Chymraeg. Felly, y gwasanaeth yn sicrhau bod y plant nhw yn gallu bod yn dwyieithog. Manteisio popeth yn mynd gyda ieithoedd eraill. Ie, yn sicr. O ran yr ardal, achos wrth gwrs mae Nghasnewydd yn ardal lle nad oes llawer iawn o Gymraeg. Beth yw statws y Gymraeg felly yn y gymuned leol? Faint o Gymraeg sy'n cael ei defnyddio yn yr ardal? Ac wyt ti'n cael cyfleoedd fel rhywun sy'n dysgu neu wedi dysgu i ddefnyddio'r iaith? Wel, dwi'n meddwl bod mae pethau'n newid. A nawr mae lot mwy o gyfleoedd nawr blaen i siarad Gymraeg a defnyddio Cymraeg. Mae pobl ddim yn defnyddio Cymraeg fel arfer yn y strydoedd, mewn siopau ac yn y blaen. Ond mae lot o gyfleoedd i mynd dysgu iaith enghraifft. Mae Mentor Iaith Nghasnewydd, mae lot o digwyddiadau, noson comedi, bore coffi ac ati. A wedyn mae canolfan dysgu Cymraeg yn cynnig lot o gyfleoedd i bawb. Mae'n am ddim os dy blant yn mynd yn ysgol Cymraeg, neu dim yn ddrud iawn i wneud y cwrsau Cymraeg. Mae'n wneud sgemau fel mentor, mae'n mynd yn cysect dau person, un dysgwyr a un person sy'n siarad yn regol Cymraeg. Wyt ti'n gallu mynd ymlaen gyda y person sy'n siarad yn regol i dysgu mwy. A wedyn mae lot o grwpiau hefyd, mae ti a fi, os mae plant gyda ti. Mae gwyl Nghasnewydd Cymraeg hefyd. Oh, wow. Mae lot o, mae un missionol dwi'n meddwl. Roedd festival gwyl yn y Glan yr Afon yn Nghasnewydd. Okay. Mae lot o bethau sy'n mynd ymlaen, mae jyst rhaid i ni ffeindio nhw. Ie. Wyt ti'n meddwl bod rhieni yn yr ardal bod mwy ohonyn nhw felly yn dechrau cymryd diddordeb yn y Gymraeg? Ie, mwy nawr blaen. Mae problem yw gyda Cymraeg, mae rai pobl yn weld hyn fel anfantais. Sa'n gwybod pam, ond mae'n dweud, i blant, mae'n anodd i siarad un iaith, felly dwi ddim yn gallu eisiau confuse ffilmant gyda un iaith arall. Ond os mae'n weld sut mae'n gallu manteisio, mae'n gallu newid y meddwl amdano fe. Felly y rhieni sy'n defnyddio meithrinfa, dim achos mae'n meithrinfa Cymraeg, ond jyst achos mae'n hoffi amgylchedd, mae'n just cyfleus.
ble mae ac ati. Mae'n weld wedyn bod mae'n iawn ar ein plant nhw i ddysgu iaith, i bod yn cael ei trochi mewn iaith. A wedyn mae'n cymryd mwy o diddordeb ynddo fe wedyn. Felly lot o rhain i'n dod mewn i dweud, dyn ni byth yn meddwl am ysgol Cymraeg, ond nawr, dwi wedi newid y meddwl, dwi'n chwilio am ysgol Cyflwynydd Cymraeg, neu dwi'n cynnig gwersi Cymraeg i rhieni am ddim. Oh, wow. Mae bloc cyntaf oedd y tymor hyn, hanner tymor hyn, a roedd yn llawn. Dwi wedi capio am 10 person. Mae lot o diddordeb nawr. Felly gobeithio, gyda mwy o gwasanaethau, a mwy o digwyddiadau, mwy o person yn cael ei exposed i'r iaith, yn bod mwy agor i ddysgu. Ie, a wedyn mae hynny hefyd yn helpu o ran yr ysgolion fel nes ti ddweud, os mae mwy o pobl yn deall y gwerth a maen nhw'n anfon plant nhw at ysgolion Cymraeg lleol. Oes llawer o ysgolion Cymraeg i blant yn yr ardal? Nawr, rai 4 ysgolion cynradd a 1 ysgol gyfan, ysgoed. Yeah. Mae'n eitha ddiweddar, dwi'n meddwl. Mae ysgol Nghasnewydd y cyntaf yn MAS amser hir, ond y 3 arall yn cael ei sefydlu yn mwy ddiweddar, dwi'n meddwl. Yn Nant Gwentli oedd jyst llynedd neu 2 flynedd yn ôl, mae wedi agor. Felly mae'n cynyddu yn nifer o blant yn mynd yn yr ysgolion Cymraeg yng Nghasnewydd. Gret. Wel, mae hynny yn swnio'n bositif iawn, Natasha. Just o ran, ti wedi llwyddo wneud llawer o ran y iaith yn yr ardal yn amlwg. O ran y dyfodol felly i ti ac i'r busnes, beth yw dy uchelgeisiau, beth hoffa ti wneud? Wyt ti'n mynd i ddysgu a defnyddio mwy o'r Gymraeg neu mynd i datblygu'r busnes ymhellach? Be ydych chi'n gobeithio wneud? Bydd yn bendant cario ymlaen gyda y Gymraeg. Dwi eisiau ymestyn y busnes. Bydd hi'n just cymryd amser i ymlacio tipyn bach, achos roedd lot o straen y flwyddyn, 2 flwyddyn diwetha. Ond, yn y dyfodol, dwi eisiau agor mwy o meithrinfau, felly. Ac wyt ti dal yn neud gwersi Cymraeg, neu ti'n teimlo fel bod ti wedi cyrraedd lefel digon dda? Dwi'n wneud gwersi a hyn o bryd. Dwi'n wneud uwch 3 gyda dysgu Cymraeg, canolfan dysgu Cymraeg. Ie, gwych. Wel, pob lwc gyda hynny. Diolch. A dwi'n deall hefyd bod ti wedi cael dy enwebu ar gyfer gwobr? Wel, y meithrinfa ei hun yn cael ei wynebu gyda gwobrau mudiad meithrin. Ron ni mewn 2 categori, dysgiad datblygu a meithrinfa gofal dydd gorau. Ond roedd yn mynd i'r gwobrau mudiad meithrin 2 wythnos yn ôl. Dyn ni ddim wedi ennill, ond dyn ni'n cael beth yw y gair, canmoliaeth uchel. Am y 2 categori, felly roedd yn iawn. A wedyn, un gwobr arall yw level 3, achos pan agorau i'r meithrinfa, dim cafndir gobl gyda fi am gofal plant. Felly, ron yn meddwl, roedd yn pwysig i mi i ddysgu beth maen nhw'n wneud yma awyr. Felly, dwi wedi wneud y level 3 gofal plant. Yr un pryd na datblygu busnes. Felly, roedd gyda camwaith cam un dapwyr cangen o mudiad meithrin. Mae'n hyfforddi y math awyr. Fy nwta i yn wedi enwebu fi fel ddysgwyr y flwyddyn. Felly, awn i weld. Pob lwc. So, ar hyn o bryd, mae'n diwedd mis Hydref. Pryd rwy ti'n ffeindio allan?
mewn 2 wythnos, dwi'n meddwl. Okay. Yn Tachwedd, ie. Dechrau mis Tachwedd. Wel, pob lwc, a bydd rhaid ti ddweud wrthyn ni sut mae hynny wedi mynd. Ie, oce, yn bendant. Just un peth bach, Natasha, i unrhyw rieni sy'n gwrando ar y podlediad, beth fydde ti'n dweud wrth riant o ran ieithoedd a plant? Beth sy'n bwysig i helpu plant o ran dysgu ieithoedd? Beth sy'n ymarfer da? Beth sy'n rhyw tips gyda ti? Wel, roi dy blant di yn y meithrinfa, neu gofal plant, ble mae'n gallu yn cael ei trochi mewn iaith. Ond yn y tŷ, jyst yn defnyddio, os wyt ti'n defnyddio brawddegau bach neu ymdroddion fel gol cub dwylo, mynd y gwely, pethau fel hyn, mae'n helpu just mwy o exposure y wach. Yeah, so mae hynny yn wir am... So, wyt ti'n gallu gwneud hynny gyda mwy na 2 iaith? Os, enghraifft, dwi'n meddwl am fy hun, ddylen ni fod yn defnyddio bach o Ffrangeg gyda fy merchi? Wel, achos dwi wedi weld beth yw y modd gorau, a mae'n debyg bod un person, un iaith, o un amgylchedd, un iaith. Yeah. Felly, i fi, yn ein tŷ ni, dwi'n siarad dim ond yn Ffrangeg gyda ein plant. Yeah. A wedyn, fy ngŵr i yn siarad dim ond yn Saesneg. A yn yr ysgol, mae'n siarad dim ond yn Gymraeg. Felly, mae'n ffordd gorau, ond debyg, ond mae dim yn matter, really. Just os wyt ti'n defnyddio ieithoedd a mwy o exposure, mae'n helpu, dwi'n meddwl. Mae gyd yn helpu. Gwych. Diolch yn fawr. Wel, diolch am siarad gyda ni heddiw, Natasha. Mae wedi bod yn bleser mawr a pob lwc gyda popeth ti'n neud yn y dyfodol. A diolch am y holl waith ti wedi wneud i helpu plant gyda'r Gymraeg a ieithoedd eraill. Diolch, Richard. Diolch yn fawr i Natasha am y sgwrs, ac ers i ni recordio, mae hi wedi ennill gwobr dysgwr y flwyddyn cam wrth gam, cynllun hyfforddiant y mudiad meithrin. Llongyfarchiadau Natasha. Os ydych chi wedi mwynhau'r pennod, tan ysgrifiwch ar eich hoff app mwyn clywed y pennod nesaf. Ac os oes sylwadau gyda chi, gallwch chi rannu nhw ar Mastodon neu trwy e-bost, mae linciau yn y disgrifiad. Tan y tro nesaf, hwyl fawr a diolch am wrando.